spoznać, jak to ten system, w którym my żyjemy, jak eksistuje. W tym systemie możesz jedynie nešto przesadzić, gdyż jest to zakon zakotwiony. A ja wiem, że jest domowina, w której jsem ja od lata 1947 od nalecza sobustał, że tutaj towarstwo żadne, nie może się nešto przeć, ale niczo żadać. Jeżeli jest to zakon zakotwiony, potom może ja też sobie żadać, że nekaký niemski zamówity doby najpierw sobie ten zakon wobladacza pać, potem mam co ja mieć, a nie może nigdzie z daleka nekakú šulu zaurić, aber prejść ją serbską radonu prejść, takie to są czasy, to jest na katastrofa. To nas ja żadam, że są oni skończne, te ludzie, którzy w serbskim zimie dery media, a w domu widać, że są oni zrobane z synu, a praja to, to jest ništo zrobane, a o tym doby są kompromis namakać. A potom se mi žádá, že v Zakse je zákon, že się Serb v opravde pod škýt státa staj se zákonským pokladom. Jak to nič jas nebude, jak budete určitě doma ostať.